Eccoci e bentornati sul mio canale! Nuovo video in live su COD Advanced Warfare! Dato che mi state chiedendo veramente tantissimi nei commenti dice Provo a fare una partita con la KF-5 Brackneck silenziata Vi accontento subito E iniziamo alla grande E vabbè, però devi morire, però devi morire santo il cielo, devi morire Perché ti ho lanciato tanti, tanti proiettili Non ho capito perché non mi sei morto Via, sta uno qua dentro, regà Ok E proviamo a vedere che cosa riusciamo a fare con quest'arma Che è da tanto che non uso e non è affatto male Bello! Doppia Doppia per noi No! E che cacchio! Tutti contro di me! Erano tutti rinati Dieci sei Dai ragazzi, dai ragazzi Attento Oh! Madonna! Però sto cacchio dei controller Non riesco più a stare stabile Non riesco a stare stabile Non riesco a stare stabile Non so che cacchio posso fa' Me ruote perché me ci continuo ancora a divertire pure con le incacchiature su Advanced Warfare Però porca miseria Do sta la scala? Mamma mia che kill Kill cattiva diamante Kill cattiva diamante Va bene E va bene E va bene E va bene Lui già fermo Immobile E mi ammazza Ma io sono arrivata tanta gente qua Eeeh Col genuine Sono nato giù che è un piacere 23-25 Attenti raga Cacchio Che sta succedendo qua? Il delirio Andiamo via da qua va? Bello Headshot per noi No! Perché mi spunta la gente alle spalle? Come è possibile? Da dove è uscito quello con l'MP40? Dai! Ma dai! Ma come cacchio fai? Non è possibile che a me non muoiono Io non lo so Non lo so Non lo so Che stiamo a fare? 6-9 A me non mi muoiono ragazzi con quest'arma Non lo so Avete visto? Ma non mi vanno giù Vai a bombardamento Oh guarda quanti cacchio Dei proiettili Devo sparare E mannane giù due Dai! Quello mi stavo aspettando Guardate! Ma che stai a fare? Ma che stai a fare? Ma vien me in faccia Vien me a sfidare Ma tutte queste bombe oh E che ce n'hai? Bello Bello Attento E basta Guarda che cacchio De numero per me Oh quando muoiono È un piacere Che poi tante volte Mi nervosisco E faccio schifo Però Dai mo sappiamo pure la direzione dove vanno Regà Corri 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 amante Bella Quanto mi piacciono ste kill così in volo regà Mi fanno proprio entusiasma Allora Che sta sopra? È passato regà Andate l'ammazzà No! Dai! Me ne facevo un botto Me ne facevo un botto 58 55 Siamo ritornati in partita 10 a 7 12 10 a 7 12 Che parte verranno? Sopra o sotto? Stanno tutti là dentro Regà Se riusciamo A fare un bel gi- Eccolo Bello Qua non ce posso passare Aspetta E qua sta qualcuno Va è andato Via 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 No! Cacchio Ma ha fregato un altro Non era lui Ma ha fregato un altro Un nemico Si copre dietro le casse Bello Andiamo regà Aspetta che ricarico E dai Invece sta fermo Mamma mia Mamma mia L'amante è entrato Intanto l'amante entra Entra in gara Ogni tanto l'amante Entra in gara Bello L'amante esce ogni tanto No! Dai però Muovite! Te devi muovere Che schifo Che cacchio De canchini Ma perché Dovete sta fermi? Eh vai Poi ovviamente Non mi muore a me Lui mi ammazza Dai Ma che schifo Eh E beh Che novità Ok Guarda come giochi Ma guardate come giocate Guardatevi Vi dovete solo che vergognare Come giocate Fermi immobili Dai E muori Rompe l'anima Andiamo Attenti Attenti Stanno qua Fanno fermi Come Cacchio è No! Guarda Che sta a giocare Con lanciarazzi Che schifo Che schifo Che schifo Che schifo Che schifo Via da qua Se sta a quello fermo Dai Non muore Perché Non vai giù Regà dai 90-90 Non la perdiamo Questa Abbiamo il controllo No! Dai Andate l'ammazzare Quello 93-94 Dove c'è spuntato Questo? No! Da dietro Cacchio Non me ne godio Quando rinascono Alle spalle Bravo Bravo Continua così Basta Fermo Niente Persa Ci ho provato In tutto per tutto Ma se all'inizio Ragazzi Me ne moriva Qualcuno di più Ce l'avremmo fatta Spero che il video Sta stato Di vostro gradimento Se vi è piaciuto Iscrivetevi sul mio canale Mettete un bel mi piace Il mio video Ci vediamo In tanti nuovi video Sempre qui Sempre sul mio canale Ciao